So, moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un ik speel weer LS 2013 un ik mutt ja jetzt mien LKW in Sloot setten. So heff ik dat wenigstens Michael versproken. De glöövt mi dat ja nich, dat mien Water hier 40 Tünnen dragen kann. Jetzt mutt ik bloots dat Water weer finnen. So. Ah, de haut aver ok in de Bremsen, dat Ding, wenn du den. Wo weer denn hier dat Water? Oder hebbt se den Sloot jetzt vörsichtshalber? Nee. Dichtsmeten. Hier irgendwo mutt doch jetzt de Sloot ween. Ja. De Acker hier, de is, glööv ik, as nächstes dran in miene regulär, wenn ik alleen speel. Ik glööv, dor mutt ik denn naher ok wieder mit seien un utproberen un andoon un maken. Dor is de Sloot. So. Un dor mutt ik jetzt mit den Oplegger in. Oh mien Gott. Also, leve Lüüd, wat ik jetzt do, is vull beabsichtigt, nich ut Versehn un mien Naam is Harm un ik do jetzt dat, wat ik nie weer doon wull. Aver dor ik den sowieso nich weer los worr, seht do. Oh, hoffentlich is hier so kene Bullen in de Nähe. Oh, nee. Oh, wie geiht dat goot. Oh, Schiete. Michi, dat geiht nich. Jo. Doch. Hier, Michi, so, sühst du dat? 40 Tonnen op Water. Gott, sackt en beten in, aver dat lett sik nu nich ännern. Dor mööt wi denn so dör. Oh, kiek es, Post kummt ok. Denn köönt wi ja demnächst weer DVDs kieken, glööv ik. So, sühst du dat? 40 Tünnen hier op Water. Hier fohrt he bloots nich. So, doch, he fohrt doch. Nee, he fohrt nich. Sackt he weg? Sühst du dat? 40 Tünnen. Un ik bün noch nich mal Jesus. Oh, dat gifft weer Arger. So, well 't nich glöövt, kann noch mal kieken. 40 Tünnen op Water. Tada! So. Fohr wi dat sülve ok noch mal weer rüggels. Ik kann 't gor nich glöven. Un de hebbt all lästert. Wenn man immer hier spöölt, denn is dat doch keen Wunner, dat man denkt, dat man op Water fohren kann. So. Jetzt mutt ik bloots sehn, dat ik hier weer rutkumm. Villicht kumm ik dor jüst so weer rut, wie ik rinkamen bün. Mal sehn. So. Oh, aver dat gung ja flotter, as ik dacht heff. Ik dacht, ik müss den Oplegger doch villicht noch mit den Trecker rintrecken un so un denn mit de Zugmaschine dran. Aver so. Op jeden Fall höört nu dat Geläster op. Hoop ik doch mal. Na, na, na. Kumm, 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 kumm. Ja, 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 ja. Nee, nee, nee. Schiete. Un nu? Hilfe! Michi! Scheiße. Oh, wat is, Nee, dat geiht nich. Mutt ik sehn, ik vörwärts utkamen. Schiete. Oder nochmal mit Schwung. Nich anholen. Nu hebbt wi Schiete weer. Mann, bün ik doch mal nich infohren. So wat aver ok. Liekut, hopentlich geiht dat liekut. Geiht ok nich. Denn maak ik dat anners. Anloop. So, un. Ui. Ah. Kann ik dat oder kann ik dat? Nee, ik kann doch nich. Schiete. Oh. Kacke. Michi, dat is allens diene Schuld. Ik wull dat nich. Du hest mi dwungen. Du hest mi dorto brocht, dor rintofohren. Darden Gang. So. Ah. Gott sei gedankt. Im Namen des Herrn, Halleluja. Getrommelt un gepfiffen. So. So, denn laat wi us nu man wedder de Tagesroutine towennen un de Viecher foren. Denn fohrt wi mal as eerstes na de Schaap hen, dat de Water kriegt. Dat weer ja weer wat. So, denn bommen wi eerst mal de Schaap hen. Kriegt de hier de. So, ik glööv, de bruukt nich so veel. So, hier wullt hebben. Un de Schaap wahnt hier achtern. Boah. So. Dat mutt ik doch mal inbuxeren, wat heet. De Schaap weren hier. Genau. So, hier dor achtern, dor steiht mi de ganze Produktion von miene 500 Schaap in de Stünnen, wo ik de Map hier speel. Ja, jaag du mi dor noch in. Aver ik heff 'ne Idee, wat ik will, un denn versenk ik jo alle in See. So as Heini mi ok versenkt hett, ja. Ik wull mi nämlich woll för de Schaap, för miene, disse ollen Schaapballen hier, disse Traverse holen. Ik weet nich, of ji dat noch weet. In een von de Dele hett Heini mi ja in Sloot smeten. Un, oh, heff ik Lämmer? Ik höör dat jüst quäken. So. So, ik mutt Water, Water, Water. Water. Dor achter mutt Water. Water, Water, Water. So. Dat maximale Wieso? Dor weer doch gor keen Water in. As ik jo mien Stall hier wesen hebb, weer dor keen Water in. Oder wiest de hier dat Water gor nich an? Ha. Statistiken. Jetzt bruuk wi Schape. Schape. Kaje, Schaapbestand. Wolle, Water. 5000, 72.000. Oh, de zeigt hier tatsächlich keen Water an. Nö, na goot, denn fohr wi wieder na de Kaje. Dat is mi nu schietegal, ne? So, wi hebbt ja noch 'ne Lieferung to maken. Gas un wieder geiht. So. Denn gah wi nu na de Muckus. Mutt ik hier weer rüm. So. Ne. Hier. Un Warpgeschwindigkeit. Oh Gott, oh Gott. So, dor bün ik. Un de So. Ach, dor kann ik ja weer vörwärts ranfohren, genau. Vörut fohr wi dor ran. Nich vörwärts, vörut. Tuck. Wasser auffüllen. Kannst mal sehn, dor geiht doch ziemlich wat in, ne? Ja, un wenn ji jo nu weer alle fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh Gott, Harm, wat hest du denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke.